Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq jan-eu garkawv mae. Jarlif-aq, aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae. Miqyaer-aq, muiq-awr shawr-eu ghawqshaq gaqnya duidui-eu baoq huiq-eu Miqyaer pyeufmae. Tsawrhaqzaq teq duidui-eu, jawf duidui-eu, shaq duidui-eu artiv-anr jawrluf mae. Tsawrhaqzaq arkhof-anr garma maqmaeq nya. Arkhof-or khaeq, heu paw lar-awq tawr, heugar uqcaf tiq mawr shir taq-awr gar ngar. Lar-awq. Nawr aqgar povpov-aer shaq te laer gursaef lef khawf, nawq-euq tersar-anr arkhof maqsiq nya-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yajanr ta. Arkhof-anr garma maeqnaeq nyani, arkhof pyeuf-ir-awr, arkhof-anr jaq-eu jeq jav gar yasheuq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer teulof-aer dur mae. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq-anr cawba-eu gharduq, saflar yadaef-eu garma toeqmaeq-eu laer tsawrhaqzaq ghovshaw nyani-euq artiv-anr nae panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, Jarlif mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali mae. Tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr saflar daef-eu jeq jav gar lar nyani, garma toeqmaeq naeqle laf-euq mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer jan-awr khageuf-eu tsawrhaqzaq myaq duidui mae. Aerkhawf ni, Jarlif-anr lavcawv mawf, lavbyov mawf-eu muir-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. AD 303 khof-anr, Lormav sanqpaq nae Kalizaq ghawqmyani-anr saef-awr, Jarlif kharjav-eu keuqdzae-awr lavcawv jir-eu mae. Sanqpaq sanqma deuq, aqyuif aqtsu deuq ghawqmya pov Jarlif lavbyov laer laejae-eu mae. AD 1778 khof-anr, tsawrganr byan-eu tsawrhaq tiq ghaq pardov lar-awr, aqkar 100 khof nar, Jarlif maqpar yamawr mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr iqnan hawngae, tsawrjeuq ghawqmya her jeuq-eu dawq nae bofpar dov taq-awr, yawqjeuq yawqca navluf-eu Jarlif javbyan taq-euq mae. Jarlif bof-eu tsawrhaq hawr-eu bof-eu aryamq-anr hawngae, boftaq-euq garkawv deuq-anr hawngae, tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr laeqhmq-awr bof-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu sanqbof nga laer taef-aer aernya-eu mae. Aqjox-aer aernya-eu nga laer aernar, mirtsaq heu khoertav sanqbof ghawqmya jeq-eu garkawv boftaq-euq sanqbof ghawqmyani jav-eu khawf, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif heudmq lof-aer gardanr coeq-awr baoq anr-eu sanqbof tiqdmq-iq maqjav-a. Mirtsaqzaq-euq zirga janrga hawr-eu iqnan pyeufluf-eu garkawv-anr hawngae, dzoeqdzaq mrluf-eu gar hawngae, yansanr khof paw-anr tafler-awr nae maqaer, sanqbof tiqdmq-iq Jarlif-anr maqkeuv uqtaf, ciqcaev manr maqcanr-a. Jarlif lafkhoer-anr hawngae, maqpyeuf lar minav-aer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu mae. Teu aqjox-aer ghae-a, aqjox-aer pyeuflar nya-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq maqjanr nya-a. Miqyaer taef-aer janrnya-eu mae. Aqkar keuvle-eu jeq, aqkar ya pyeuflar-eu jeq, maqpyeuf lar maqkeuv lar minav-aer nae, ghawqmya yarkhof ca ngae nae aertaq-euq kharaer taq-eu lof-aer keuvle-awr, kharaer taq-eu lof-aer tiqpawf-iq maqlaeq ni tsaq duidui-eu mae. 2 Petruv yawhuiq 1, yawnyir 21, yawhuiq 1, yawnyir 21-anr hawsher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq, yawqhar yawqha noeqdov-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqdov lof-aer, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Jarlif bof-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq nuinoeq maqngeur-eu, Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer ngaeqmawf-eu jeq boftaq-euq mae. Jarlif yawoer lafkhoer Miqyaer aer-eu laer aer-eu dawq boftaq-euq 3800 pov boftaq-euq mae. Jarlif yawshuif lafkhoer Miqyaer khaer-eu jeq boftaq-euq ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14, yawnyir 37, yawhuiq 14, yawnyir 37 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, ngar-aq, dawqmaeq maeq-eu ghaq ma laer noeq-eu maqaer, ngar nawmaf-anr bofanr laf-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu dawq ngar laer siqnya-eu tsaq mae. Nawmaf ngamaf nae maeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, janlar-euq mirnae, ngamaf aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawq khoerdawq-aq, tsawrhaq-euq dawq mae laer nawmaf sawr taq-awr khageuf-eu maqngeur-a. Aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq nga laer sawr taq-awr khageuf-eu mae. Dawq khoerdawq-aq, nawmaf Kalizaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf nae nawmaf-anr maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqtafler-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq maeq-eu ngeur nar, nawmaf-anr maeq-eu ghaq Miqyaer yaqkhaer yaqgar daqluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 10, yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq nuima lafkhoer sarkir khoer anr-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aer gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv sarkir kamq-eu gar maqjan-eu mirnae mae laer aer-eu mae. 2 Petruv yawhuiq 3 yawnyir 2, yawhuiq 3 yawnyir 2 lafkhoer khawf, Petruv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu yawmuiq yawshawr deuq nae arhu banae aertaq-euq dawq-anr taqngaer de. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, nawmaf-anr maeqluf-eu ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr biftaq-euq dawq-anr khawf taqngaer de laer aer-eu mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Aqgar haw-awr nae aqgar nae yasiq ta laer aernar, bof-eu zirgar jawrgar-anr hawngae siqlar-eu mae. Tiqjeq-aq, Jarlif bof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq maqdur lerni beugar-eu khawf, yawqghaq navluf jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-awr caw tae-eu uqtaf, garkawv deuq pyeuflar gar mawr-euq tsawrhaq mae. Aqyawfmaf pyeuflar-eu jeq-anr mawr-awr, Miqyaer nae binoeq dov-eu lof-aer boftaq-eu mirnae, Jarlif-aq, jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq sanqbof mae. Nyiq jeq tiqjeq, Jarlif bof-eu tsawrhaq heu 40 ghaq-eu gar beugar mae. Tiqdeuq-aq, ngaqshaq nyaef dzaq-eu gar mr dzaq-eu tsawrhaq mae. Tiqdeuq-aq, yawrbo zaq deuq mae. Tiqdeuq-aq, pirma tiqdeuq mae. Tiqdeuq-aq, sanqpaq mae. Tiqdeuq-aq, tsawrganr byan-eu deuq mae. Tiqdeuq-aq, jav ghaq nya-eu yawsanr geuf-eu deuq mae. Sharnoeq sher, Miqyaer aqjox-aer tserdov-euq nga. Heudeuq tiq ghaq tirghaq ja joer duq maqjav-eu khawf, bof-eu garkawv deuq tiqgar tafler tmr ler-awr, noeqtmq duq tiqgar tmr ler jir-euq mae. Arcuiv khawf maqbeugar-aer durler urler tmr ler jir-eu mae. Bof-eu aryamq khawf beugar, tsawrhaq khawf tiqyir-anr taef-aer daef-eu jawr-euq tsawrhaq maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif bof-eu heu 1600 khof-anr bof jir-euq mae. Teumirnae, heugar hawngae, tiqyir-anr taef-aer jawr-euq tsawrhaq maqngeur-a. Ghawqmya yir-anr jawr-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, bof-eu garkawv deuq hawr-eu noeqtmq duq-aq, tiqgar-anr taef-aer tmr ler-euq mae. Bof-euq aryamq teumyanrni ga-euq mae. Aerkhawf, garkawv tiqkawv-anr taef-aer tsaqni boftaq-euq mae. Aqjox-aer teulof-aer boftaq nya-euq nga laer aernar, binoeq dov-awr bibof-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq zir yawqzir navluf-anr hawluf pyavluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq zir tser zir yar zir muir zir-anr uvlanr luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-euq zir-aq, tiqzir lof-aer taef-aer dur-eu mae. Aqjox-aer dur ta laer aernar, Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-awr uvlanr luf-eu Miqyaer mae. Smr jeq tiqjeq, Jarlif yawoer pur khawf, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq sanqbof mae. Yeqsur khawf sarkir kamq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Miqyaer-euq gar mr ngae, Jarlif yawoer ymq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq yaf-eu dawqdeuq-anr lavcawv le-eu laer oe-euq nga laer taqnoeq. Lavcawv le-euq maqngeur, mrbyan le-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer deuq khawf, Jarlif yawshuif, Jarlif yawoer dawqtawvluf khawf, Miqyaer-euq sanqbof mae laer jan-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav-euq zirga janrga hawr-eu Kalizaq deuq-euq zirga janrga-anr hawngae, Jarlif lafkhoer kharaer taq-eu lof-aer pyeuflar byanlar-eu mirnae, Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof nga laer siqlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr, yawzif mae. Jaceuq-eu sanqbof 111 yawnyir 7 khawr-eu 8, 111 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer-eu, aqyawf kharmr-eu jeq sarjax yif-awr shuir-eu dawr-eu mae. Aqyawf-euq dawqdeuq tiqjawr-iq maqlaev-a. Dawq khoerdeuq yawtsaq yawdawr lafkhoer yif-awr, mqmaq maqbyav yarzir gmq mae. Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, nawq-euq zanrdawq khofdawq nuima lafkhoer pi ma. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, nawq-euq zanrdawq khofdawq aqmyanluf tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer, nawr ngaq naeq-aer jawr-awr, nawq-euq dawq aqmyanluf yif-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-euq purnmq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Nawq nae yarkhaq dar-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 8, yawhuiq 40 yawnyir 8 lafkhoer-eu ngeur mae. Yarmof-aq, nyoeq-ir-awr aryaer juq-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 11, yawhuiq 55 yawnyir 11-anr tiqpov hawsiq, heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq khaqmae-anr nae pyaeqdov-euq dawq, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae khakhaer-euq jeq maqmr luiv-euq khoerkeuvni, ngar jawrgar yawf ngaef-aer maqghof lar-a laer aer-eu mae. 2 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 21, yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-aq, yawqhar yawqha noeqdov-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqdov lof-aer, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer aer-eu laer boftaq-euq dawq, 3800 pov aerghaqni aertaq-euq mae. Jarlif lafkhoer, Jarlif-aq, byan-awr baoq huiq-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawqmaeq yawhuiq 27 yawnyir 26, yawhuiq 27 yawnyir 26 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq dawqtawvluf-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq-euq khoertav Miqyaer-euq yaqkhaer yaf-eu jeq keuvle luf-ur laer, Leqbir tsawrhaq deuq ya aer-eu mae. Jaceuq-eu yawhuiq 19 yawnyir 7, yawhuiq 19 yawnyir 7, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bianr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, tsaq mae. Aqyawf nae kharmr-eu jeq dawqtawvluf sarjax lafkhoer mrtaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq, tiqjawr-iq maqbyov-ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav jav taef-a. Irsaqyar yawhuiq 8 yawnyir 20, yawhuiq 8 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr narhaq geuf-awq. Nyirpaq savma deuq aer gar taq narhaq, taq dzawgeuf-eu, aqyawfmaf nae aer-euq jeq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aer-eu mae. Jarlif tiqdmq sar-ir tiqdmq-eu lafkhoer, yawqdmq navluf-anr Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae laer aerkeuv taq-euq mae. Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 7 khawr-eu 8, yawhuiq 1 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu, yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awr, ngaq-euq zaqkhav Morseq nae nawq-anr bif-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr maqngaer ni caw tae-awq. Nawr uqduq khartanq ngae, zanrdawq khofdawq-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, bawle yale-awr, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 9 yawnyir 2, yawhuiq 9 yawnyir 2-anr hawsher, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq nar, aqjeq pyeuflar-eu nga. Daqyeqlar uvlanr-eu nyiq khof tiq khof-anr, muiq-eu shawr-eu sanqbof-anr gui ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan yaeqlar mir-anr Miqyaer nae aernaeq-eu khoerlof-aer jav-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-aq, 70 khof byanni yawcawv-aer jav taef-a laer aertaq-euq garkawv khoer-anr, Daqyeqlar sharnoeq luf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuqlanr ni Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaer-awr, Miqyaer aer gar maqnarhaq ni daef-awr, ngamaf nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mirnae, nawq-euq zaqkhav Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer maqnarhaq-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle ma laer aertaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq ngamaf-euq khoertav bi keuvle-euq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer khar boftaq-euq khaeq-eu khav-eu jeq ngamaf-euq khoertav keuvle ghaq-eu mae. Aerkhawf, ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf iqbax mr-eu maqnaqler-aer, nymq mr keuvni nawq-euq nuikhanr khawr-eu nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqpov ni daefluf-eu ma laer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf bi narhaq geuf-eu laer, ngaq nae ngaq-euq zaqkhav Morseq-anr Sirnav gawqjawq uqdu bif-eu zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr, Morseq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr nawmaf taqngae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu ghaqkhaer Beqtuvluv nae bof-eu sanqbof-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq boftaq-euq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, Jarlif yawoer dawqtawvluf Miqyaer-euq sanqbof mae laer maeq-eu mae. Jarlif heu-aq, Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae bofdov taq-euq mae. Yeqsur khawf mirtsaq khoertav jawr ngae, Jarlif-aq, Miqyaer-euq sanqbof mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 35, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 35 lafkhoer khawr-eu, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer hawsher, mq khawr-eu mir maqcawv ir-euq siq khoer-aq, dawqtawvluf byanlar ngae keuvni, zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq arbof bof-yaq yawnyir tiq bof-anr nae-iq maqbyov ir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq garkawv heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq ma laq? Nishawq heugar nae par maeq tawf ma de. Narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq ya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr nuisar bi of, nuisar bi yanya mae. Narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq saflar daefzir yanya taef-a. Noeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, boeqsawq lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtaeq hawr yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqdoe uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.